Saib koob hmoov 12 tug tsiaj raws lub caij nyoog raws tej lub hli mus rau tej lub xyoo. Noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua txhua leej txhua tus. Zoo siab txais tos ib tsoom mloog sawv daws rov qab los koom peb kev saib koob hmoov rau tus ua phooj ua ywg yug nyob rau liaj lub xyoo txoj koob txoj hmoov nyob rau ntawm lub cuaj hli nyob rau xyoo 2025 no mus ua ke dua. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua txhua leej txhua tus, hais txog ntawm peb kev ua neej nyob ces yeej zoo li ib yam qhov sawv daws paub zoo. Tsis hais yus los yog mab sua luag lwm tus, sawv daws nyias kuj yuav muaj ib txoj koob hmoov tshwj xeeb ntawm nyias tus kheej ntawm peb kev ua neej nyob, thiab sawv daws kuj yuav muaj ib txoj koob hmoov pheej raws li ntawm yus tus tsiaj lub xyoo yug los kav rau yus txoj koob txoj hmoov. Ces nyob rau ntawm tus neeg yug nyob rau liaj lub xyoo txoj koob txoj hmoov ntawm lub cuaj hli nyob rau xyoo 2025 no no ces peb muab coj los zuaj ua plaub txoj koob hmoov tseem tseem ceeb tham. Txoj koob hmoov zeeg ib ces peb yuav tham txog ntawm yus lub luag hauj lwm ntawm lub cuaj hli no seb ho zoo cas. Txoj koob hmoov zeeg ob ces peb yuav tham txog sab koob hmoov nyiaj txiag los yog kev khwv nyiaj khwv txiaj ntawm lub cuaj hli no. Txoj koob hmoov zeeg peb ces peb yuav tham txog ntawm txoj kev hlub. Txoj koob hmoov zeeg plaub ces peb yuav tham txog kev nyob nyab xeeb los yog kev noj qab nyob zoo ntawm lub cuaj hli no rau cov neeg yug nyob rau liaj lub xyoo. Tsis tas li ntawd, cov neeg yug nyob rau liaj lub xyoo nyob rau txhua txhua lub xyoo yug, ces peb muab coj los zuaj koob hmoov tham ua ke xwb. Yog muab pheej raws li sab txuj ci looj mem kev ntsuas koob hmoov rau 12 tug tsiaj, ces los txog rau lub cuaj hli nyob rau xyoo 2025 no, nyob rau ntawm cov xib hwb laus uas paub ntsuas txog sab txuj ci looj mem los yog paub ntsuas txog sab koob hmoov 12 tug tsiaj raws lub caij nyoog ntawm lub cuaj hli no ces kuj ntsuas pom thiab paub tau los lawm hais tias los txog rau lub cuaj hli no ces yuav muaj cov koob hmoov zoo pem ntuj pem teb los pab thiab los txhawb rau cov neeg yug nyob rau liaj lub xyoo nyob rau lub cuaj hli no. Ces nyob rau ntawm txoj koob hmoov zeeg ib ntawm lub luag hauj lwm los yog txoj hauj lwm cov neeg yug nyob rau liaj lub xyoo, txoj koob hmoov ntawm lub cuaj hli no ces qhia tau los lawm hais tias los txog rau lub cuaj hli no nyob rau ntawm yus txoj hauj lwm yuav muaj qhov zoo rau yus tuaj heev. Txawm hais tias yav tag dhau los yus kev ua hauj lwm txhua tsav txhua yam los yog ntawm yus kev khiav hauj lwm mus los ntawm yus, tsis hais yus yuav ua hauj lwm nrog rau tsoom hlob nom tswv lauj los yog nyob rau hauv tej lub tuam txhab, nyob rau hauv tej lub koom haum los yog ntawm yus kev ua liaj ua teb, kev ua lag ua luam. Txawm hais tias yav tag dhau los yus kev ua hauj lwm txhua tsav txhua yam yuav muaj qhov khuam rau yus, tab sis los txog rau lub cuaj hli no qhia tau hais tias yus kev ua hauj lwm txhua txhua tsav txhua yam ntawm yus yuav muaj qhov zoo tuaj thiab raws li yus lub siab xav ntau xwb. Ces qhia tau hais tias nyob rau lub cuaj hli no cov neeg yug nyob rau liaj lub xyoo, yus lub luag hauj lwm yuav zoo rau yus heev. Ces txuas ntxiv no peb yuav mus tham rau ntawm txoj koob hmoov zeeg ob, ntawm sab koob hmoov nyiaj txiag rau cov neeg yug nyob rau liaj lub xyoo. Pheej raws li ntawm kev ntsuas los lawm no ces nyob rau lub cuaj hli no nyob rau ntawm cov xib hwb paub ntsuas txog sab txuj ci looj mem kuj ntsuas pom thiab paub tau los lawm hais tias cov neeg yug nyob rau liaj lub xyoo, yus kev khwv nyiaj khwv txiaj los yuav muaj qhov zoo rau yus tuaj heev. Nyob rau lub cuaj hli no nyob rau ntawm yus kev ua lag ua luam, yus kev ua hauj lwm los yog yus kev ua liaj ua teb, nyob rau ntawm yus tus kheej ces qhia tau hais tias los txog rau lub cuaj hli no yus yuav muaj qhov tau nyiaj tau txiaj los rau yus zoo heev. Ces txuas ntxiv no peb yuav mus tham rau ntawm sab koob hmoov zeeg peb ntawm txoj koob hmoov kev hlub rau cov neeg yug nyob rau liaj lub xyoo. Los txog rau lub cuaj hli nyob rau xyoo 2025 no no ces nyob rau ntawm cov xib hwb laus paub ntsuas txog sab txuj ci looj mem kuj ntsuas pom thiab paub tau los lawm hais tias nyob rau ntawm cov neeg yug nyob rau liaj lub xyoo ntawm yus txoj kev hlub, los txog rau lub cuaj hli no ces yuav muaj cov chiv ntuj zoo pem ntuj pem teb los pab thiab los txhawb rau cov neeg yug nyob rau liaj lub xyoo txoj koob txoj hmoov kev hlub lawm. Ces qhia tau hais tias nyob rau lub cuaj hli no yus txoj kev hlub yuav zoo rau yus tuaj heev. Txawm hais tias yus txoj kev hlub los yog yus thiab yus tus hlub tus txij tus nkawm, txawm yav tag dhau los ob leeg muaj kev nkauj nyias tsis tshua sib haum xeeb, muaj lus sib cav sib ceg, tab sis los txog rau lub cuaj hli no qhia tau hais tias ob leeg yuav muaj qhov rov qab los sib nkag siab tuaj, thiab ob leeg yuav muaj qhov sib hlub tuaj. Ces cov neeg yug nyob rau liaj lub xyoo yog hais tias cov tsis tau muaj txij nkawm tab sis yus ho muaj tus hlub los yog cov ua nkauj nraug zoo zoo lawm, Los txog rau lub cuaj hli no yog hais tias ob leeg ho muaj qhov xav los sib sau ua txij ua nkawm no los nyob rau lub cuaj hli no kuj yog lub hli zoo rau ob leeg los sib yuav. Yog hais tias ob leeg tseem xaiv lub hnub nyoog kom zoo, lub sij hawm kom zoo ntxiv rau lub hli zoo thiab mas ob leeg mam sib yuav mas haj yam yuav yog ib qho uas yuav zoo thiab yuav pab kom yus thiab yus tus hlub no muaj qhov sib hlub ua lub neej ib nqag nto ntuj ib nplooj nto ntsis. Ces qhia tau hais tias nyob rau lub cuaj hli no cov neeg yug nyob rau liaj lub xyoo, yus txoj kev hlub yuav zoo tuaj, kuj yuav tsis muaj teeb meem loj li cas rau ntawm yus txoj kev hlub. Ces txuas ntxiv no peb yuav mus tham rau ntawm txoj koob hmoov zeeg plaub ntawm kev nyob nyab xeeb los yog kev noj qab nyob zoo rau cov neeg yug nyob rau liaj lub xyoo ntawm lub cuaj hli no. Pheeb raws li ntawm sab txuj ci looj mem kev ntsuas koob hmoov 12 tug tsiab no ces los txog rau lub cuaj hli no, nyob rau ntawm cov xib hwb paub ntsuas kuj ntsuas pom thiab paub tau los lawm hais tias cov neeg yug nyob rau liaj lub xyoo yus kev nyob nyab xeeb kuj yuav tsis muaj teeb meem loj li cas rau yus. Xws li yav tag dhau los yus yog ib tug neeg uas muaj muaj mob tas li, los yog muaj kev tsis tshua xis neej, tab sis los txog rau lub cuaj hli no qhia tau hais tias yus no yuav tsis muaj mob tsis muaj nkeeg loj, thiab yus no yuav muaj qhov maj mam zoo neej tuaj. Ces nyob rau ntawm kev nyob nyab xeeb ces kuj yuav tsis muaj teeb meem loj li cas rau yus, qhia tau hais tias yus tseem noj qab nyob zoo nyob rau lub caij nyoog li no. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua txhua leej txhua tus. Ces nyob rau ntawm peb kev ua neej nyob ces yeej zoo li ib yam qhov sawv daws paub zoo. Nyob rau ntawm peb kev ua neej nyob ces yeej zoo li ib yam ib txoj kev taug, nws yuav muaj ntu kev phem thiab ntu kev zoo, los yog ntu kev ncaj thiab ntu kev nkhaus. Yog hais tias thaum peb ua neej nyob es peb taug los txog ntu kev nkhaus thiab ntu kev phem ntu kev lem ntu kev tsis zoo lawm, ces kuj yuav ua rau kom yus hnov yus ntsib teeb meem tas li thiab yus kuj hnov yus muaj kev nyuaj siab ntau tsav ntau yam los yog yus kuj yuav tau ceev faj thiab tau zam. Tab sis yog hais tias thaum yus ho taug los txog ntu kev zoo, ntu kev ncaj, ntu kev yiag lawm ces kuj yuav ua rau yus no yuav muaj qhov uas cuab dag rau zog ua yus tej hauj lwm tseem ceeb, los yog yuav ua dab tsi los yuav muaj qhov zoo tuaj, tsis hais kev hlub kev khwv noj khwv haus kev khwv nyiaj khwv txiaj los yeej muaj qhov puav leej zoo tuaj rau yus. Ces nyob rau ntawm peb kev ua neej nyob ces sawv daws kuj ua neej raws li txoj hmoo. Ces yog li ntawm no, cov neeg yug nyob rau liaj lub xyoo txoj koob txoj hmoov, los txog rau lub cuaj hli no yus kuj mam li coj cov uas chiv ntuj los yog cov uas koob hmoov peb muab tham dhau los no coj mus ntsuas rau yus txoj koob txoj hmoov rau. Vim cov neeg yug nyob rau liaj lub xyoo ces txawm yog ib tug tsiaj lub xyoo yug xwb los nyias kuj yuav muaj koob hmoov tshwj xeeb ntawm nyias tus kheej thiab. Ces kuj yuav muaj qee tus tau zoo ntau, tab sis kuj yuav muaj qee tus tau zoo tsawg. Tab sis txawm li cas los xij, cov neeg yug nyob rau liaj lub xyoo los txog rau lub cuaj hli no, nrog cov neeg yug nyob rau liaj lub xyoo zoo siab hais tias los txog rau lub cuaj hli no yuav tau koob hmoov zoo pem ntuj pem teb los pab thiab los txhawb rau yus txoj koob txoj hmoov, los txhawb rau yus lub neej nyob rau lub cuaj hli no lawm. Ces qhia tau hais tias nyob rau lub cuaj hli no yus kuj yuav tsis muaj kev nyuaj siab ntau thiab kuj yuav tsis muaj kev txhob txhawj li cas rau yus tus kheej.